Kukhangeleka ephelile amahlathi kwabo baxhamlayo kwithenda le-asbestos kwiphondo laseFreystata njengoko bephulukana nezinto zabo zexabiso. Iimoto bezibhaliswe ngenkampani iBlackhead Consulting neinkampani kaEdwin Sodi zizathinjwa namhlanje. Igunya bantu lotshutshiso ibutho lonothimba kunye neHawks ziqalele umsebenzi eBloemfontein kule veki iphelileyo emva kokuvela kwabatyholwa abasixhenxe enkundleni. Abatyholwa bajongene namatyala aphathelene nalethenda le-asbestos neyayixabisa i-255 million rand. Inkundla ephakamileyo eBloemfontein inike imvume libutho lonothimba kuba lithimbe izinto zabatyholwa ze kuvalwe ne-account zabo zebhanka. From Friday, most of the work has been to make sure there's an inventory, get all the assets that were declared by the court to be attached by the asset forfeiture unit that involved both movable and immovable assets. iNPA ithi izinto ezithinjwe kule nkqubo ziza kuthengiswa kwintengiso esesidlangalaleni xa liqukunjelwe lityala. Even the ones that have not mentioned, anyone who has in their possession any of the assets that belong to the accused, that are proceeds of this particular offense, those people must hand over those assets to the state, otherwise they will equally be in trouble. Kulindeleke ukuba kubanjwe abanye abantu kungekudala. There's no doubt that more is yet to come. It may not be this week, but however, particularly on the asbestos matter, there must be more accused that are going to be added. There's about 3 more before we go to court. Ukanti ngomhla we-11 kulenyanga izayo kulindeleke ukuba kuvela abatyholwa abalishumi kwinkundla kamantye eBloemfontein.